Regarding to whom I owe some money to, thank you for waiting. Respecto a quienes les debo algún dinerito, gracias por esperarme. I am Janet, mother of Diego Daniel Armenta and of Juan Ulises Díaz. Soy Janet, madre de Diego Daniel Armenta y de Juan Ulises Díaz. We live in Fabens, Texas. Vivemos en Fabens, Texas. The variety of severe effects that have been long term, la variedad de severos efectos que han sido a largo plazo, a variety crimes to us, de variedad de delincuencia y crímenes a nosotras y a nosotros, severe injustices, severas injusticias, variety hardships, variedad de carencias, disabilities that were forced on us, deshabilidades que forzaron en nosotras y nosotros, severe variety type toward injustice and hardships, muy severa variedad de categorías que se clasifican como tortura y pues muy severas injusticias. Severe discrimination, severe racism, severa discriminación, severo racismo. We do variety of activities to assist our needs. Hacemos variedad de actividades para asistir nuestras necesidades. We've been affected regarding transport. Hemos estado afectados respecto a transportación from time to time, obviously regarding our health, de tiempo a tiempo, obviamente según respecto a nuestra salud. Including variety of additional of our sales, incluso variedad adicionales de nuestras ventas. We are merely surviving and it's really sad. Apenas como quien dice, muy apenas sobreviviendo, es muy triste. We are innocent regarding absolutely every category through which we're being affected. Somos completamente inocentes respecto a toda categoría por la cual estamos siendo afectada y afectados. I have no idea who have been interfering, including while I'm recording this video. I've had to do multiple recordings. No tengo idea quién exactamente ha estado interfiriendo, incluso en lo que estoy haciendo esta videograbación, y así ha sido múltiples veces. We're innocent of which have been unjust against our rights and against our income opportunities. Somos inocentes de quienes han decidido ser injustas contra nuestros derechos, incluso contra oportunidades de ingreso de dinero. We need assistance. Necesitamos asistencia. I've had to acquire loans, including for food. He tenido que solicitar otra vez préstamos, incluso para comprar alimento. Not funny. No es gracioso. Thank you, which have assisted. Gracias quienes nos han asistido. We're backed up on way too much. Los atrasos son extremos. Obviously, we need ongoing assistance and support. Obviamente, necesitamos continua asistencia y soporte. Thank you, which wait for me. Gracias, quienes me siguen esperando. Sincerely, me, Janet. Sinceramente yo,